Ta bon, nos lo tin e firmamento di e expansion di e parke solar di WEB riba tereno di RDA. Y tur esaki ora ta match perfecto cu e combinacion di Eagle LNG ora. Correcto. Y ora, tur profesional ta bisa mi cu tur proyectonan aki hunto, nos ta logra metanan pa reduci emision pa 2030 y finalmente pa 2050 pa Aruba ta carbon neutral. Ojalá, Marco, tur otro pais cana caminda cu Aruba ta canando cu determinacion aki. Pero, loke ta importante pa nos realisa, nos no ta canando caminda aki pa otro pais bisa nos, "Wow, bo ta haciendo hopi bon." No. Nos ta canando caminda aki pasobra esaki ta nos deber, nos contribucion cu nos mester duna di nos tempo di bida pa e generacion cu ta bin. Con minister mira desaroyo di Corsou? So, Corsou si a logra firma algo cu minister Rob Jetten, pa locual ta aanleg un proyecto piloto di Eagle, di locual ta LNG caba na Corsou. Anto, mustra cu Corsou tin un voorsprong of cu kisas Hulanda tin un voorkeur pa e proyecto aki LNG sucede na Corsou? En todo caso, mi kier garantisa cu Aruba Hydrogen Valley tambe ta e prome den Caribe cu lo bira operacional. Ora cu a bisa Hulanda, cu nos ta cla pa produci 220 mil ton di hydrogen pa nan importa di nos y ban firma acuerdo pa boso por tuma e produccion di exportacion aki di nos, mi ta kere cu nan keda sorprendi. Y manera bisa, e bon ta di cu cu Corsou lo tin su Hydrogen Valley, Aruba lo tin su Hydrogen Valley, y bo aki cuminsa mas Hydrogen Valley rond mundo, pasobra e necesidad di hydrogen na mundo, por ehempel, na Europa. Na Europa nan ta papiando cu di 100% consumo di hydrogen, nan por produci solamente 30%, nan bay importa 70%. Y p'esey mes e necesidad pa bin cu mas yama nan refineria, ecosistema di produccion di hidrogeno y nan derivadonan, tambe ta un necesidad. Anos kier ta un di e promenan, mas nan bisa esun cu yega prome ta bebe awa limpi, no? Tin un dicho asina, ta pa cuestion cu nos kier ta un di e promenan riba mercado pa distribui, exporta, produci hydrogen pa nos mes, pero tambe pa exportacion. Nos ta kere door di esey lo tin mas exito di loke ta penetracion di mercado y p'esey nos ta actuando asina y tambe pasobra nos kier reemplasa loke ta e refineria di Aruba pa 100 aña como pilar economico. Nos kier pa Hydrogen Valley y tur otro industria di energia limpi lo bira e pilar economico nobo atrobe banda di turismo pa Aruba. Y esey ta duna nos solides di pone un fundeshi cu lo garantisa un miho futuro, un miho futuro continuo pa e generacion cu.